Raoul n'est plus vertueux que l'aurore est à son corsage, 100 000 fleurs pour entourage, éteignent de rose le ciel. Raoul dort comme un immortel, sans s'inquiéter davantage. Mais que, sur sa lointaine plage, l'Odéon donne un grand ouvrage. Raoul s'y rend, plus solennel que l'aurore. Ce capricieux personnage, dont, par un heureux assemblage, le patois traditionnel plaît au constitutionnel à mieux voir lever bocage que l'aurore. Mademoiselle Page, page blanche, allons, étincelle, car ce rondeau, je le cisèle pour la reine de la chanson, qui rit du céleste enfançon, et doucement vous le muselle. Si firent les ventes avec zèle, et pour ne pas vivre sans elle, Titania donnerait son page. Le bataillon de la Moselle, à sa démarche de gazelle, et tout entier payé rançon. Cette reine sans écusson, c'est Cypris, ou mademoiselle Page. Brohan, sa mère fut 40 ans belle. Dans ses yeux la même étincelle d'amour, d'esprit et de désir. 40 ans pour notre plaisir brilla d'une grâce nouvelle. Le même éclat apparaît en elle. C'est par cela qu'elle rappelle notre plus charmant souvenir, sa mère. Elle a les traits d'une immortelle. Ses cypris ont la main attelle à son chariot de saphir, les colombes et le zéphyr, aussi l'enfant au dard l'appelle, sa mère. Arsène, où sait-on mieux s'égarer d'eux parmi les myrtes verts qu'aux rives de la Seine, séduit un jour par l'enfant ennemi, Arsène, hélas, pour lui quitta la scène, littérature et l'art en a gémi. Trop attiré par les jeux de la scène, il soupira pour les yeux de Climène, comme un Tircis en veste de l'ami, où c'est. Ah, que de fois, œil morne et front blêmi, il cherche, auprès de la claire fontaine, sous quel buisson amour s'est endormi. Houlette en main, souriant à demi, plus d'une encore fait voir au blanc Arsène, où c'est. Madame Keller divin caressa l'amalgame de ces laisses pures qui nous chantent leur gamme, plus patient que les doigts du sommeil. Quel blond génie avec son doigt vermeil, cet âge a su faire une trame. Ses dents pourraient couper comme une lame les dents du tigre et de l'hippopotame, et son col fier à du marbre est pareil. Keller, Ovide seul, dans un épithalame, eût pu monter son vers que rien n'entame, à la hauteur de ce corps de soleil. Junon, Pallas, Vénus au bel orteil, même Betty,
Je sais de madame, quelle heure. Adieu, panier. Lieur d'argent, gagne-pain trop précaire, dont les chansons n'ont qu'un maigre salaire, je vous délaisse et je vous dis adieu. Mieux vaut 100 fois jeter nos verres au feu et fuir bien loin ce métier de galère. En vain, ma lyre, à tous vous saviez plaire. Vous déplaisez à ce folliculaire de qui s'enflamme et gronde pour un jeu, lyre. Vous n'avez pas, hélas, de codataire. Vous n'enseignez au fond d'aucune chaire le japonais, le sanskrit, l'hébreu. Cédez, mamie, à ce critique en feu, dont les arrêts ne peuvent pas se faire. Lire. À désirer Rondeau. Rondeau frivole, aux marines dorées, vient célébrer une femme adorée. Dit ses attraits dont s'affole chacun, et ses cheveux pleins d'un si doux parfum, qu'eût envié la Grèce autant de raies. Dit les amours qui forment sa chambrée, et dit surtout à notre muse ambrée que son éloge aurait mieux valu qu'un rondeau. Dit qu'en son nid, si cher et si terré, notre misère est souvent préférée au sac d'écus d'un monde d'or importun, et que toujours, pour le poète à jeun, s'ouvrent les bras charmants de désirer Rondeau.